Pana jɛ kɛ te Nuäär ti a diɛn ti a na mɛr. Nɛy te ca na mɛr nɛnɛ cak ben kä SPLM-IO, cak dämar SPLM-IO. Ci lɔc na ci tɛɛth ca ŋa̱cni ɣöö ca mi gɔaa ca kɛ la̱r, ca la̱r kɛn. Kä ca SPLM-IG ca päl kɛn. Ɛnɛ mëë cä liŋ in thukä cuɔ guiy ni jɛ ni ruac ka ruac thi̱n bä. Ni poth ka poth thi̱n bä ko la dhua̱ŋ duɔ̱ɔ̱r nɛ guey. In kulɛ tuɔɔl cuɔ bi nyɔɔn kɛ li̱eŋ in thuk mäcnikiɛn ca luɔ̱ɔ̱c ni kɛ Nuääri nyɔ. Kä cikɛ kɔc wee ca dämar SPLM-IO. Mëë nɛɛnä ko mëë danɛ cä kɔn luee ni mëë rɛy ko̱rɛ mëë danɛ mëë ca na ku juɔ̱ɔ̱c ni Pajut. Mëë bal wee tɛk nɛy ri adiɛn ga̱r rɛy dubab ni ëë tɛk nɛy ta cakɛ ni liɛm ni wuni mi ca ka̱a̱c raal kä pa yɛ duay mac. Gari cɛ kɔn jiök Nuääri. Ka raan der yɛ lip ɛ ber kä ŋä gaari kä ci lip ni ro̱o̱du riɛk. Wuni nɛy tɔ̱ nɛn kɛ kɔn kɛn. Ɛ kɔn ti ci thiay mɛ cual ni kɛ kɛn ti ci thiay ni ɛ kɛn ɛ kɔn ti thi ŋu. Ɛ kɛn ɛ kuec ni min tɛɛrɛ. Wuni jiö ɛ ram mi gɔny ji̱ dämuɔɔr mi gɔny ji̱ kɛ kui̱ mi̱eth ni nɛ thilɛ lɔc. Thia̱a̱n ɣöö dee pälä adu kä kɛ adu mi bo̱o̱r. Adu mi bo̱o̱r mi jiö ji̱ ni nɛ bi kum kɛ run naŋ wäl ɛn kɛ run dee kurɛw. Adu mi jiö ji̱ bä mundu may. Adu mi jiö ji̱ ni nɛ bi ja̱a̱ŋ kuanydä. Ŋäcɛ min tɛɛrɛ. Kä dämuɔɔr min tɛɛrɛ lɛ ŋu. Cɛ tɛɛr ɣöö bä kuɔm. Cɛ tɛɛr ɣöö bä mundu may. Cɛ tɛɛr ɣöö thimɛ tɛɛrɛ. Tɛɛr ni ji̱ jɛ kä. Cɛ kɛ pa̱a̱r ni kɛɛl ɛ jiööt ti kɔn jiök mi ci wäth, jiök mi la mi̱eth kɛ gua̱ndɛ mi cɛ wee wäthɛ. Ɛn cam na kɔc jɛ tuunɛ ɛn cäŋ mi̱eth kɛ jɛ thi̱n kɛ cäŋ piɛth jɛ thi̱n. Ɛ ta̱a̱n te Nuɛr wewni. Ɛn ci kɔn jiök Nuɛri wuni cu ja̱ liɛp ni da̱r yɛ wuni dee lip raan. Ber kä kɔ, ber kä kɔ. Kä nɔm mi wiaa ɛ lip dee ben i̱ yɛ thuɔ̱k ko̱ dee rɔɔdɛ kän dee okay kä kua wäkɛ. Dee lo̱n ɛn kuɛl mi tɔt mi ca yɛ buɔ̱ɔ̱nɛ dee ka̱a̱c raar. Ɛn jiɛn ëë ca la̱r ɛ ga̱r ɛ ni̱n da̱rɛ wä te ca na bi mɛr ëë ca ka̱a̱c raar mëë gaŋ kɛ kɛn. Gaŋ kɛ ni rɔ̱diɛn ca guic kɛn dee kɛ pɛn kä ambush. Ca guic kɛn cikɛ dee cup raar ca guic kɛn kän ɛn jɔk ɛ jiɛc kɛ thi̱n mi wa̱a̱ wädä. Cikɛ dee survive. Cikɛ dee cup raar dee kɛn nä. Ca wi̱c ɛn yu use kɛn kuanɛ kɛ mɛr ka̱a̱c ni raar. Mi wanɛ kɛ nɛn ca kɛ buɔ̱m mäthnɛ. Banɛ kɔc mac banɛ yu kɔc tuɔ̱ŋ ni kɛ. Gat dee kän di nɔ gaari. Ɛn dee muɔ̱ɔ̱r tɛn kɛɛl ɛ ji̱ ɛ kun a ben naaku. Dee lɛ kään. Ɛn dee lɛ kään. Mac ji̱ kua luɔ̱ŋ ji̱ nɛ jɛ ram in tia̱a̱n kɛ ram in kuɛ luee tɛ̈dun ɛ jɛ kuɛ tuunɛ jɛn. Cieŋ jɛn i̱ a la̱r kɛ nɛy ti cia na bɛ mɛr ca ben kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn kulɛ tuɔɔr ciɛ lan ɛn kɛ nɛy in dua̱c na mac ti muɔc na riɛk. Kä jɛn ɣöö jiöni yɛ di. Ɛn ɣöö nɛ ci jiɛc ni ram mi bia ŋäth mi bia na ca ni liep wuni ber petdä cä ŋäc jɛ Nuäär mi cä nɛ ŋu cä ŋäc jɛ ŋäc ni puɔ̱ny nɛ ŋu ŋu ŋa wuni ca ran lip. I̱ ber petdä. Gat kɛ liɛŋ kul jɛ jɔw yiŋ jɔw wurɛ cieŋ mal ruac kɛ na. Ɛnɛ wuni nɛy te ca na bä mɛr kɛn ca na muc tathir nɛy te ci bä käny raar te ca na bä mɛr cakɔ ben kä Nuääri. Kä kulɛ duɔ̱ɔ̱l ci lan in kɛn ca na duɔ̱ɔ̱c mac. Ca na muc tathir kɛn. Wun in lɛ na lɛ jiön nɛ ram in dee ŋäth ci ben kä na ram mi jɛ in gua̱a̱n jɛ thi̱n. Cɛ thuk ma yɛ dee dhɔŋ luc kɛ cɛ i̱ wee cɛ ben i̱ yɛ. Ɛ Nuäär ɛ ciɛ jɛn nɔ. Ɛ ji̱l ber ber wurɛ ber ber kɛ threat. Kä ja̱a̱ŋ kä policy diɛn mi lar kɛ kɔn. Ɛ ciɛ jɔrɔl Nuäärä mɛ jɛy kɔyɛ thok mayrɛ luɔ̱c ni Nuääri bɛ yuɔk kä ja̱a̱ŋ. Policy. Kä kɔn, hey, ha ma ben ji̱n. Ha? Wurɛ ma ci bee kä ba ji̱n na. Wurɛ ber. Ci li̱p ni rɔɔdu riɛk. Ci li̱p ni rɔɔdu riɛk kä wɛy yuŋ ŋa̱c ca i̱ buɔ̱k dee lo̱n i̱ ɣöö ci cot naŋ nam mäth ni kɛ bua̱m i̱ tɔt. Dee lan i̱ ji̱ ram dee kɔc bär. Ci jɛn i̱ ca la̱r kɛn i̱ daa nɛy te pay ka̱ raar pan a jɛ thia̱a̱. Kä jɛn ɣöö di liɛp nɔ da̱a̱n riɛk ban da̱a̱n liɛp riɛk ɣä ber kä kɔ ber kä kɔ. Kä mëë ca la̱r kɛn ɛ tactics. Cualɛ tactic thrunder. Tekɛ buk mɛnɛ cä jɛ laws. Ganun tin ɛn buk mɛnɛ cualɛ 48 laws of power. Ɛn buk mɛnɛ ganun diaal ti thi̱n ɛn kɛn di la̱r kɛ Nuääri. Ɛn buk gɔrɛ wur mi cualɛ Robert Greene. Ɛ bok mɛn ɛ ganun ti thi̱n ɛ ganun te bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɛ mëë ca la̱r kɛn ɛ te pay kac raar ni̱n ti da̱r rɛw te ci wä. Kɛ panajɛ. Tɛ mi ca gɔr bok mɛ ya wee use the surrender tactic. Transform weakness into power. Ɛn jɛn ɣöö nɛnɛ bi rɔ lɛl bi wä kä kɛ na bi bɛ yɛ mi ci rɔɔdu mat kɛ kɛ bɛ yɛ mi ci buɔ̱ɔ̱yi. Kä nɔ yɛ mi ci buɔ̱ɔ̱yi ɔ go̱o̱ri ni rɔɔdu kuɛl ca ni wi̱i̱ tekɛ buɔ̱m. Bi yu kac raar. Kiɛ bikɛ yu lär bi yu lanɛ ji̱n bikɛ lär ruɔt ba yu guiy ko bikɛ mɛrɛ cä ben ni yɛ bi surrender hɛ thil duɔrɛ kɔn ɛ kɔn. Bi rɔ yu go̱o̱r kuɛl mi go̱o̱ri rɔ buɔ̱m. Bi lo̱n ɛn ɣöö cikɛ tekɛ kɛ mi tɔt mi cikɛ tiam ni kɛ mi tiam kɛ. Bi kac däär yin ɛn jɛ ni ca lär ɛ nuɔ̱ri kɔn. Tɛkɛ mi ci ji̱ bɔwɛ ca gɔ̱r. Tɛkɛ kuäär kä Asia na run ti ci wä run ba lor ti ci wä. Ca gɔ̱a̱r rɛy bɔw mɛnä. Ɛn kuäär ɛmɔnä kɛn thieekɛ dee yɛr ta̱a̱ Junub kɛnɛ Uganda. Lakin ɛn ji̱n dhɔr kɛɛl ɔ kɛ ɛn walɛ la bi wurɛ rɔ ŋuɔ gua̱a̱dɛ. Kɛnɛ nɛɛkɛ bɛ wee ɛ mundä nɛ. Mi ci ben wanɛ bia nyieny kɛ mi ca go̱r ba mac ram mɔ. Ji̱n ɛn kua̱r da̱rɛ wä. Ca go̱o̱ri kɛn bi te ko̱r cɛ te kuäär mi yoro rialikä. Bɛ ji̱ dhuaar bɛ ka̱p ko̱r. Jɛn cɛ rɔ rialikä yɛ mobilization mi di̱i̱t cɛ la̱r. Cɛ go̱o̱ri bɛ ji̱ dhuaar in thieek kɛ jɛ bɛ ka̱p ko̱r. Ca guic ɛ kuäär in min dee nyieny kɛ jɛ ci guic nɛ gari kä mi wee nyieny ɛ nɛ ti̱nä. Ba kɛ juuc. Kä wee barɛ rɔɔdɛ bikɛ kiɛth. Thil mi bi gɔaa kä ba kä thun näk. Jɛn bɛ lɛlɛ di cɛ wi̱cɛ piɛm ni thi̱n. Cuɔ luee one of the advisors ni kɛ. Nɛy ji̱ pɛlɛ ti la luee kɛ jɛ ti la mat kɛ jɛ cär ɣöö dee mɛn lɛ ya jiö ji̱n. Cu ja bar nɔdan kä cu ja nyieny nɛ jɛ. Jɛn ji̱n mäni rɔ jɛ ji̱n kuäär puɔ̱nydɛ bia wä lät yɛn ɛ jɛ. Mi wiaa wä lät yɛn ɛ jɛ ɛn jɛn ɣöö bi wëë mi läri mobilization amäth kä bi wëë mi guiy yi duɔ̱p tin lät rɛ nyin kɛ. Bi luni wä ce̱t tin kuɛl mi tɔɔt ɛnɛ bi kac däärɛ bi yuar mac. Cu wurɛ ciɛ ruac mɔ ciɛ liŋ ciɛ rɔ surrender ciɛ kuakä diaal ciɛ thop kumɛ kua̱rɔ. Cu yiëë thop kumɛ min dee nyieny jɛ kuäär in dee nyieny jɛ. Cuɛ jaak kuäärɛ ciɛ rɔ wä lɛl ni ram mi thiŋ ŋu. Ciɛ wä te ni maktab lätdɛ thi̱n. Ciɛ te run an diɔ̱k. Run an diɔ̱k lɛ mɛn cuɛ nɛn ni ŋäth kuäär ca guic ram mi thil riɛk mi thil ŋu mi dee mi lätni mi jiääk. Cuɛ nɛn ni yo̱o̱ loc mi ko̱n ya cieŋ ɛ slave ca cieŋ ɛ kuany cɛ rɔ wä lɛl cɛ rɔ kuany. Lɛ mɛn ca yo̱o̱ ŋäth. Cɛ läp cɛ täp kua̱r cɛ ŋa̱c cɛ ŋa̱c cɛ ŋa̱c. Kuäär dee ŋu lɛl nɛ. Ciɛ lo̱n ni ɣöö ci rɔw ci tekɛ rɛɛl. Kä yɛ yo̱o̱ tekɛ gägaani rɛy kuäärä tɛ thi̱n kɛ rɛy kumɛ kä. Ciɛ rɔɔdɛ woc. Ciɛ dee ni kɛ ciɛ wä rialikä ciɛ wä mobilization wä la̱r. Ciɛ kä dua̱c mac. Ciɛ ɛn kuäär ciɛ juuc. Ciɛ yo̱o̱ la jɛn kuäär. Ciɛ dhɔr yɛ nyɔn jiɛc ni cuɔ̱ŋ. Mɔ la̱t jɛn tactics mɔ la̱t jɛn tactics mɔ ni mɔ. Ɛn jɛn ɛ la̱r kɛ ɛnɛ kɔn ɛnɛ kɔn. Kumɛ ca guic kɛn yɛ mi bɛ kä tiam. Bikɛ wee kɔn. Bikɛ wee ɛ jɛn ɔ bikɛ wee kɔn kɛ bikɛ wee tanɛ mal. Känɔ riɛl kɛn rɔ diɛn kä ci wä luɔr kɛn jɛ ba kɔn mɛr wi̱can ba mɛr piny. Cɛ nɛ nuɔri kɔn di käny raar pana jɛ. Cakɔ ben i̱ yɛ. Kä cakɔ ben i̱ yɛ jɛn ɣöö ca gui̱cni ɛ dee kä juuc kɛ dee kä nä. Kar kuandan ma̱rkɛ. Mi wee te mi tiam kɛ mäth kɛ mëë ca bɛ nɛn ca na bɛ tiam. Ci kac raar ci lanɛ kɛnɛ dua̱c na mac. Ar guic jɛ gaari. Nɛ itɔnä mi la̱r kɛ kɛn ŋi̱dhiɛn mɛnä. Kɔn ŋi̱dhan canɛ yuth. So buk mɛni mi kuɛnɛ jɛ mɛ. Ko ɛ ŋi̱dhɛ mi la dhiɛr kɛ ter. Ca kuɛn ni jɛ lɔrä ni mi la wa go̱o̱r ni jɛ pany bi ŋa̱c ɛn ti rɛydɛ ŋu ɛnɛ. Ci kuɛn ni mi bi kuɛn ni ri ci thu. Mi ca gɔ̱a̱r ɛn bɔwä mɛnä. Mi ci liŋ ni gɔaa. Ɛmɛ gɔaa lɔŋ. Kä lätdɛ kɛ kui̱ kuäärä kulu kui̱ kuäärä buɔ. Ganuni diaal kɛn a wanɛ. Kä gat nuɔ̱n ti diaal ɔ. In kɛn i̱ la̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱r do̱r mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛ ja̱a̱ŋ kulu dee wen bo ca gɔ̱r kɛn ca gɔ̱r ŋäni ca kuɛn kɛn. La kuɛn kɛ jɛ raan kä kuɛn kɛ jɛ kä kuɛn i̱ lämɛn ɣöö ca math wi̱i̱ kɛn. Ɛn jɛn ɛmɛ cä wee lɛp bä chapter ɔ cä cup chapter kä mɔ bä jiɛn ɛ jɛn nɛ jɛn i̱ la̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ŋuɔ̱t i̱ ca gɔ̱r ɔ ɛn jɛn i̱ la̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ ŋuɔ̱t mi te rɛydɛ jɛn la̱t kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn cä yu wee bo mɛnɛ ca lɛ kuɛn jɛ rrrr ci thu. Liɛŋ jɛ word to word. Kuɛn jɛ wurup lɛ wurup. Mä ka̱ŋ ko̱t ca gɔ̱r English, ɛ English mi di̱i̱t bä. Ram mi ci gɔ̱r ŋänä ɛ gɔ̱r mi di̱i̱t. Ɛn grammar ti thi̱n ɛ grammar mi di̱i̱t. Mä ka̱ understand bä cɛ kä dictionary lot ni ŋu. Ku ɛ bok mi gɔaa te te gat nuɔ̱n te gɔw mi ci kuɛn a gɔaa. Derɛ na luɔ. Ɛn jɛn ɣöö nɛnɛ kɔn go̱o̱n ɛ ban wi̱can ban lɛ use. Wi̱can ɛmɛ ŋi̱th ɛmɛnä. Mɛ dan ci kɔn jiök gari. A wuni buɔ̱mdan ɛmɛ go̱o̱rɛ ni pɛl mi tɔt mi canɛ mat pɛl mi tɔt kalas. Canɛ pɛl mi di̱t go̱o̱r. Go̱o̱r ni ɣöö mi canɛ mat pɛl mi tɔt. Ɛnɔ. Ɛ jɛ nɔ. Go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ banɛ carɛ bum. Cu ja banɛ la guɛy ni buɔ̱mdan. Kä kɔc lɔcdan ɛmɛnɛ wuni kɔc lɔc ɛmɛ. Ha wurɛ mi ji̱ mi ti̱nɛ wurɛ kä ba ji̱ lär ɛmɛnɛ. Wurɛ cɛ gɔaa. Ɛ nyuanɛ nɔ yaakɛ jɛ ji̱. Ɔ gɔy mi ŋäth mi bi wee ba wee gɔaa bi ji̱ ŋu gɔy mi thuuni ji̱n. Ŋui̱ na di jiɛ ɔ. Ɔ gɔy mi ŋäth mi ji̱ mi ba baŋ nɛn gɔaa. Bi na canɛ liɛpä ber kä kɔ kä bi lan ɛn kɛn ɛn wa̱i̱nä ɔ gɔy mi ŋäth. Mä jiɛ ŋui̱ na jiɛ ɔ. Mi ca wee jianɛ. Ŋu mi pɛl ina. Ɛn gɔy tɛ mi wi̱i̱ jiɛ thi̱n. Bi na jiö ber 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 cä raan liɛp wun bee kɔ kä ba ji̱ lär mɛnɛ. Kurɛ liɛp riɛk ɛ jɛ ku ben ɛ ji̱ ɛ jɛ ŋäcni ɣöö cɛ te mi tɔn ci buɔɔn ɛ bɛ riŋ. Ken thoŋ mac bɛ kɔc lan ɛ jɛ ram mi bi duac mac. Ɛ tɔ go̱n ɛ banɛ kɛ päl. Then you think ŋuɔ̱t te bɛc bɛɛc ka te te kɔn. Ji̱n bi ben kɔ go̱r kɔ one, two, three lät ni jɛ mi ci lät kä ma ci la randa cakɔ ji̱ ŋäth. Mi niɛn ni kɔn tuɛn yɛ ben banɛ bi ko̱o̱k. A wurɛ yɛ ŋäc ca ŋäc ram mi tekɛ dhieel a dhɔaŋ duɔ̱ɔ̱r guey. Dhɔaŋ jɛ nɛ guey mäni tharɛ. Ɛn nɛ tuɔɔk di na reaction ca la mal riak lɔŋ. A dhɔaŋ duɔ̱ɔ̱r guey. Nɛ cɛ tuɔɔk la lɛ di na min tuɔɔk kɛ jɔk kɛ bä kɔc lɛ rɛ lɛ ŋu kɛn min ti nhiamdɛ. Kɛn la lɛ dändɔ ca guic nɛn nɛ cɛ tuɔɔk. Bä yu guic cɛ pen ɔ no. La kuath think beyond car la wee wä bä wä car beyond that bä guic ŋun ti jɔɔk tɛ min ti jɔɔk rɛ ŋun. Tɛ mi ti jɔɔk rɛ nɔ tɛ mi ya kuäth. Kä ya gua̱r rɛy bɔ mi kulɛ tɛ mi cual Trojan horse mi kual wä mɛn nuɔri kɛ kuän. Hä bia hä bia hä bia hä bia. Tɛkɛ wei mɛ cɛ go̱r wä nɛ bɛ wei dɔŋdä. Ciɛ mi naŋ rɔ yɛ jua̱t ciɛ naŋ cɛ rɛ muc. Ɛnɛ kä ciɛ muc tɛ nɛy ti cɛ cap mi ca ga̱r rɛydɛ mi bɛ kul wä lɛ nɛ bɛ ca na ga̱r rɛydɛ ni ca la̱r mɔ jua̱t. Ti tɔ̱n dee ni cu lan kɛn ɛ yo̱o̱ dhɔr wä dä. Kä mëë naŋ kɛ jɛ wa muc ci lɔc na tɛth ɛ da̱a̱p mi ca tɛth ca la̱r. Ɛn mi duŋ gɔaa ɛ muc mi gɔaa. Ci jɛn ɛ ya lär nuɔri. Ka nuɔr bɛ jiök bia bia col kɛ na kɛ microphone bia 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 kɛ kuän. Ba i̱ bä kap kuän UN, UN ɛn ci ben kuän bia. Ka ni ci ba bä gɔɔl. Ŋu ku yɛ ɛ muc mi ci dee mɛ low mi jiök kɛ ji̱ ca i̱ muc muc kiɛ jiök kɛ ji̱ ber kuän ɛn bi bä kap. Ci dee mɛ low. Bi wä thuɔ̱k kä ca gɔ̱a̱r ɛn bɔ wee muc raan mi cɛ dee mɛ low kä cɛ bi ŋa̱c ɣöö nɛnɛ mɛɛt ni jɛ. Cu mi ni jɛ. Cɛ rɛ nan la muc thuŋ gɔn ni duk luɛk com. Ca badu mi la cum nɛy kɛ rɛc bi kiɛ luɛk com ni bi rɛy ben ŋäc ni ɔ kuän. Kä ɣöö ni nɛ mi cum nɛ cɛ ŋäc nɛnɛ ni kuän. Jɛn a rɛy bowɛ mɛ ca gɔr 48 laws of power mɛ. Jɛn ɣöö raan bi mɛr kɛ mi cɛ bi ŋa̱c ɣöö ni nɛ bɛ nɛn wi̱cɛ ni nɛ thimɛ jiɛ mi ti thi̱n. Lakin ŋäc ni ji̱n ɣöö tɛk mi jiɛ bi raan muc muc. Ɛ muc ɔ ŋäc ji̱n ɣöö min lotdi thi̱n ɛ lëë ŋu. Jɛn ɛ la̱rkɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mɔ kɛ na muny mɔ kac mɔ gui̱i̱ mɔ muny mɔ ca dee mɛ lo̱w. Kuän kuänɛn kuänɛn kuänɛn. Kuänɛn bia. Mɔ mi dee lo̱w col kɛ ji̱ kuän. Cu na wä dua̱cni kä mac, cu na yɛn ni kä jɔw. Na ŋuɔ̱r. Na ga̱a̱ duëël wä bar. Gari nɛy tɔ̱ gari. Kuɛl guiy na UN ci ben kɛ report. Ni wu ɛmɛn da̱kɛ ni kɛn diaal in jiɛɛr diaal ya kɛ dä. Ca kɛ tiath ya kɛ gua̱rä pinyɛ. Ci tëë ka guärɛ kɛn. Ca kɛ luɛŋ ɛn pi. Ɛn jiɛɛr ɛmɛ na thi̱n ɛmɛn da̱kɛ ni. Yɔk yɔk ni. Ca kɛ luɛŋ. Ti ka tiath ɛ kɛn. Gari gari in tɛr mɔnä. Ki cia ŋäc kɛn a go̱o̱r kɛ ɣöö bi na jiɛɛn kulu luɔr kɛ jɛ kɛn na jɛy wanɔ. A do̱r mi cua nuɔr ca näk ni gari. Bi cam jiɛɛri cua liɛn tɔ kumɛ ti te kumɛ ja̱a̱ni. Mi kua pi̱t lɛ luɛŋ. Kɛn kua li̱ny cap ti bia yukum ɛ ŋa̱ni. Ɛn kɛn cap in ti kua lɛ luɛŋ tɔ kuɛl ŋa̱ni bia kum. A do̱r mi cua lɛ nuɔɔr gaari. Dirkɛ ŋuani dir ti la ci thiŋ ŋu. Ci thiŋ ŋu. Do̱r mi cua lɛ bɛ rɛ jia cuɔ̱ŋ. In ti tuɔɔkɛ ni tuɔɔkɛ ni bɛy jɛ nɛmɛ. Jɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ wee wɛ thukä la bɛy ɛlɔ̱ŋ. Jɛn bia ŋa̱cni jɛn duɔ̱ɔ̱r mi cɛ wee wɛ thukä la bɛy ɛlɔ̱ŋ.